Hei tā tētahi o ngā tauwhiro o te tari tai, Tamaiti Taiohi Whānau, kua kite a kanohi ia i te ngoikoretanga o taua tari ki te tiaki i ngā whānau Māori. Hei tāna ahakoa te arotake o te wā me ngā tūtohinga kua puta hei whakapakari ake i te mahi a taua tari, i rongo kē ia i aua momo kōrero tūtohinga 10 tau ki muri, me te aha, kāre anō kia pahawa te aha. Anei a Edena Smith. Pūao Te Atatū, he ripoata nā te iwi Māori ki te Tari Toko i te Ora, 30 tau ki muri. And they were actually saying when children come into the care or attention of child, death and family, they should contact whānau, hapu and iwi. And if whānau for whatever reason are unsafe, then there's an obligation for our state, our statutory social workers to contact hapu and iwi, and they're not doing that. Tokowhitu ngā tamariki kei te tiakina e Raewyn rāua ko tona hoa rangatira, tokowhā nō te Tari Tiaki Tamariki, Tokotoru i haria i mua i te rironga ki ngā ringaringa o te tari. Just tikanga and natural processes that should happen just haven't been followed by the state. The state really needs to have an internal look at themselves and look at where they are and where they're going to and look at employing Māori for Māori and Pacific for Pacific. That's one of the biggest things that I notice. Ko tā Tamati Reedy tētahi o ngā kaitohutohu o Pūao Te Atatū, 13 ā rātou tūtohunga ki te kāwanatanga i te tau 88. He rite tonu ngā kitenga o ērā wā ki ēnei wā. Ko tā Te Pua o Te Atatū, whakahokia ngā tamariki rā ki roto i ō rātou whānau. Engari, ko ngā, ko ngā rawa, ko ngā hereni, ko ngā moni kei roto i te tari kāwanatanga nei e mau ana, whakahokia wērā ka haere ki taha hei āwhina i ngā whānau, āwhina i ngā whānau kei te pupuri i ngā tamariki nei. Heoi, kua puta ngā tatauranga e mea ana he maha ngā tamariki Māori kei te tūkinohia anōtia i te wā e tiakina ana i ō rātou whānau. Kāre he, he take te whakahokia ki ngā tamariki, mehemea kāre he āwhina i te haere atu i muri, hei tautoko, hei hiki ngā whānau rā. Hei reira, ka rekareka te noho a tēnā whānau, a tēnā whānau me ngā tamariki mokopuna, ka pai te tipu a ngā mokopuna nei. Kei te mōhio rātou, kei te arohatia. Ko te pātai nui, ahakoa ngā ripoata maha, he aha te take kāore he rerekētanga? Ka ngaro tēnā pukenga wai, ka haramai noa he pukenga wai, ā, ka rerekē anō ngā tikanga ka whakaurua mai, ka pōhēhē tēnā rōpū o te tōrangapū hou, ā, kei a rātou ngā, ngā merekara katoa hei, hei, hei kīnaki, hei whakaora i ēnei āhuatanga. Kāore e kore, kei a tēnei Minita ngā kōrero mārō, ko te tūmanako ka kore te 30 tau anō ka hipa i mua i te kitenga o ngā hua. Irina Smith, Te Karere.